Iniu tSualainn an bailach is fear le buille clugan a thuairt don líróid. Ba tú a gúsáid do clugan ó am go chéile ar réon cluiche, so mar sin tá sé antáfadach go mbeidh an scill seo agat. Dé do bhaithis is ceart buille a thuairt don líróid. Tuair do ghrim siar agus do chuúlann amach chun teanna a chur lé. Nálaigh don líróid tú a bhuala díreach sa cheann, an CIC. Cuinní do chuid súil oscailte ard agus is féidir. Cuinní do bhéal dúnta chun gortú a hacans. Mar sin má dhéanann tú é seo i gceart, Iorua leat pas má dhéanamh nó fiú cúla4 ar nós Ronaldo. An chéad uair eile taispeánfaidh an bailach is fearr le cic éirice maith a bhuala.